Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Некогаш десингјапе. Синепеске пренесинела пес дека јекшехо, кога со викинела песине Сулейман ибн Јесар рахимехуллаху таала. Инсани кога со сине табеини. Мануш кога со има Малик рахимехуллаху таала ва киргјалеске ов сине о мудрако е Мединакоро, после Муата ибн Беребија. Манушкова со сине познато, сине Киамари дај робо, ки Меимуна, ради Аллаху анха, и ромние посланик Оскири алейхи салату вассалам. Па после модово слободингјале. Шуне јекте вакерави јек тикни случката ролескоро живото кога со десингја песлеске. Вакерилов коркори пренесена пислучка, јек дивео Сулейман ибн Јесар, ради Аллаху рахимехуллаху таала, леляпес hem иклило те патуинел и кепле помошникое. Вакерла гелим джико пазари, hem вакерла ачилем коектан, папала коадава вакела мо помошнико вакергјаманге, ших тука бешеа катели или каве манцар ко пазари заедно нешто текина. Па ме вакергјум леске, ајде вакерла мека бешава кате, джату кин со требала текине, hem ирандут. Вакела гелов текино со требала текино ко пазари, а меа джикергјумли. А пренесинела пес деко Сулейман, рахимехуллаху таала, сине учо, згодно, шужо, муш. Јектаро бедуинке, кога дикляле дуралдан сар бешела, вакерла аке манге вакерла мануш, кова со вакерла ме 100% кад керав со какерав ов ковол манцар. Лела песа каја бедуинка, доближинела пес ко Сулейман, рахимехуллаху таала, хем кога доближинела пес англалесте, ла синела копо муј перда, синела никаби, таро јек пути ваздала по никабе англалесте, хем вакерело о Сулейман, кога диклумла ко муј, таро јек пути сарка вакери килотар неса во светло, таро од ова козом сине шужи. И фитне джувлякери. Хем вакерела вакергјаманге дарујма. Па ме ми стингјума керела дека тани манушни која со мангела песке садака, па вакерела и калгјум нешто ситно со синеман, хем манглјува керела те давла. Поева кјаманге на халилян машукар. Него акла дарун ман тутар, мехем ту мангала това заедно. Меа люб, тоја това заедно. Која шуњаа каво Сулейман, теларгја гјар по шеротеле, чиѓа пева стако по му, чаргја по поглед, хем пелоко кочака. Почмијо добором бутеровол, па каја манушни која дикляле дека гјарени по нашиналапе, мукля по никаби, хем нашляле стар. Леле по Сулейман, иранела пес којектан, бешело до те, хем бизо прекид, ровола, хем покајнела пе која те бареке отале. И ако на некриво. А замисли на мен, козом ли асавке букјате сине напесам геки денешница. На само те дико моје манушнен горо, а менде уло нормално те дике джувля коро мој. Панда повеќе букја кераја, а бизо ните ладжа, ните дарата ро Аллах те бареке ва таала. Бешловки страна, почмињате ровел, буте ровел, аке окотара вала лескоро помочнико си гјарела матаджикерело Сулейман, кога дикело бут ровела. До ближиња пес леске лескоро помочнико, ема керела леске, акла шеј, Соло, соровля кергјатото добором, соде синела пестуја. По ова кергјалеске. Кла ништо. Се тингјума вакела комечаве. Одолеске ровава. На мангелате вакерелеске, демек мате вакерело помошнико лескоро козом богобојазно сијан. А ракена синола пе шукар дејля. Па, каво се тингјален вакерјава кла шејх. Излеја на ровеја тоа далеске. Вакер манге правилно со и бути. Па кава почмијате вакерелеске. Али манде јек джувли калгја по никаби, манглја тоа влаја, па вакерела валлахи адава сине и фитна е шејтанески рикоја со али манде. Хем почмијате ровол. Која почмиња кавате вакерел пе помошникоске, о помошнико лескоро исто леја почмијате ровол. А кано Сулейман дикелалем вакерела, а соске туровеја. Па кава вакерела, канака вакеравтке соске ровава. Одолеске соске дарава. Те чивалма си не мано Аллах која савко испит, која савко искушение, ме мислнава дека не би одбинава сина од ова. Насиумо за одобором шукар иманеа, насиум добором зорало иманеа, собија кавава керла ме
би одбинава сине. По одолеске ровава соске сматринава дека панда насиум подготви масавки скошениенге слабојта на му имани. Солду джене ровге заедно, ема ајде акана ка продолжинено друмо те джанки мека те керен умра. Лена педуј джене продолжинено друмо ки мека, керена тавафи, керена саи, хем тароепуто Сулейман хари од мангелата од моринот пе уморисалил. Цедела пес ки екстрана, хем којек бар да ја андинела пес, пева стеја герни кошеро, хем таројет путеа старила ле дремка. А болалиске косуно, јек манушу равдо сако парно, буд шужо. Паду ближинела пелескем делале селаму алейкум, кога клареске алейкум селам рахметула, кога кој си антодо борум шужо машала, бака ова кералалеске, кога месу мо Јусуф, ако бескоро чаво, о Јусуф алейсалам, кога месу мо Јусуф, ако бескоро чаво, па кога која шнула клареске, ива крела тусијан, о Јусуф кога со синетут искушение е царескере ромнаја, по Јусуф алейсалам клареске косуно, вакала оја, ама тут панда побаро случај синетут мандар, тут панда почудно случај синетут е бедуинкаја. Хем тога шо уштела правила пеаќа. Со мангелате се кавала ме на акава случај. Амаре предходникија, пазинена сине ко секова пло, пан макар онајтекно гјунај. А амен абдиве амен ге сај правдо, абдиве киргјамено социјална мрежа растур, се што дикаја, со мангаја кераја, бизо нисави дар хем лачтаро Аллах те бареке ва таала. Со однесинала пес баш од џувля, која со кашуне на кава. Која наве Аллах еске те бареке ва таала, треба да те прибиринем пес, треба да те дарантаро Аллах те бареке ва таала, сар уравенапе, сар рекламиринена пес ко TikTok ем ко Facebook ја, сар живинена, треба да те размислинен деко Аллах створингјален те керемнески ибадети, а над те овенола фитне муршенге. А о мурша, треба да те размислинем те дарантаро Аллах те бареке ва таала, дека валлахи, джевапи када башамари јак со дикла, джевапи када башамаро кан со шунгја, джевапи када со амари чип вакергја, а дареске това опрезна. Сахаби на кела, случингја пес, сахаби на кела, дикела шатори, а старала јек невреме. Таројако невремо шатору уштела, а Андреко шатори сине џувли. Пучар ги овала дикела лакоро пико, која дикела од ова буд почимнала теровол. Нашела ки ет планина, више нашав ги овала таројаке посланикоски алейхиссалам, хеме муслиманенге. Со десинела пес, о посланико алейхиссалату вассалам, бичалена те родена кале сахабе. Те анен ланглако посланико алейхиссалам. Кога ракенале овровола, хем вакерала, муну штингуман. Сарка дикаве посланико алейхиссалату вассалам комуј, а кала ленале, хеманена ланглако посланико алейхиссалам. Ов пашлоде посланикоски алейхиссалам кичанг. Чивала пошере посланикоске кичанг, модобором буд провола. А о посланико алейхиссалату вассалам галиноло лескоро шерем вакерла маро водобором. Ту нас јансине криво, ненамерно Аллах те бареке ва таала воздигнео шатори, хем диклемануш накоро пико. Ненамерно си надава. Ов таријако мука, таријако туга преселинела е посланикоске салаллаху алейхи васалем кичанг. Таро од ова козом тугуња, козом адва дукандило леко срце. Амен со керај абдиве. На неаме ни редо, на неаме ни крајо, на неаме ни лач, ни поштовајне спрема ко Аллах те бареке ва таала, ниту пак дартаро Аллах те бареке ва таала. А кава тикно видео, неко вола ми ге поука дека треба да те ракамаро поглед, треба да те ракамаре стиднат хана, секо одговори на англа ко Аллах те бареке ва таала. Есаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату.